Lunginsiet takin hi tieng stage hma tienga lung pek dingin ei hang infiel a. Chun a mi hriem tak, a la tu ding tak ei lo la um naw ni khawmin dan de sung le kuo laina hai an lo ni chun anni khawm hung suok thei an tih. Hung suok dinghai hi suklang hmasa ei tih. Nunghak Malsawmkim Faihriem, Dawlakhal. Pahnina Johnson Hmar, Digar. Malsawmkim Dawlakhal kha Assam Police-a constable, an armed branch a nih. Johnson Hmar, Digar Compound, constable, Assam Police, armed branch. An sung le kuo man la tu ding hai ti hai an um naw chun hung vat vat ro. Pathumna, nunghak Rosemary Lalzarkim Hmar, Assistant Professor, Hmarkhawlien. Palina, Pu Ronald Zarkhumlien, Hmarkhawlien, Constable, Assam Police, Armed Branch. Pangana, Pu Gamaliel Ramtharmawi, Hmarkhawlien, Assam Police Constable, Armed Branch. Parukna, Tlangval Lalthlamuong Hmar, Hmarkhawlien, Assam Police, Armed Branch. Lalthlamuong Hmar. A sung hnai em naw maw? Aw. Ei thu ziek inhlan ding pakhat tiem lang ei ta, a dang chu tiem lang chuong ta naw ding a nih. Assam Police-a mi hi a rengin pakhat ei tiem khan a hung ring ding a nih. Evangelical Free Church of India, Christian Thalai Pawl, Cachar Presbytery lawmpuina. Nunghak Malsawmkim Faihriem, daughter of Khuma Faihriem, Dawlakhal. Assam sawrkar hnuoia Police Department-a Constable, Armed Branch, sin appointment lo hmu hi lawmum kan ti em em a. Lawmpuina in hi thuziek hi 49 KTP Annual Conference 2022-in kan inhlan che. Ringum taka sin thaw a, malsawmna tam tak dawng pei dingin ditsakna kan inhlan che. I thiemna le theina Lalpa le kohran ta ding ni pei raw se. I sin thawna chu Lalpa kuoma inkawltir la, i ngaituonahai chu suknghet ning a tih. Thuvarhai bung 16 chang 3, V. Lalṭanpuia Ṭaite, Chairman, John David Hmar, Secretary. Malsawmkim. Hung ro, hung ro, hung ro. Johnson Hmar, Digar Compound. Ronald Zarkhumlien, Hmarkhawlien. Gamaliel Ramtharmawi, Hmarkhawlien. Lalthlamuong Hmar, Hmarkhawlien. Chun Assistant Professor sin hmu thar pakhat ei um a. A chu a thuziek an suklang nawk ei tih. Evangelical Free Church of India Christian Thalai Pawl Cachar Presbytery lawmpuina nunghak Rosemary Lalzarkim Hmar, daughter of C. Lienkhum, Hmarkhawlien, Cachar. Assam sawrkar hnuoia Assistant Professor sin appointment lo hmu hi lawmum kan ti em em a. Lawmpuina hi thuziek hi 49 KTP Annual Conference 2022-in kan hlan che. Ringum taka sin thaw a, malsawmna tam tak dawng pei dingin ditsakna kan hlan che. I thiemna le theina Lalpa le kohran ta ni pei raw se. I sinthawna chu Lalpa kuoma inkawltir la, i ngaituonahai chu suknghet ning a tih. Thuvarhai bung 16 chang 3. V. Lalṭanpuia Ṭaite, Chairman, John David Hmar, Secretary, ama ngei um a, vawisun hin lawm ei ti tak zet el a nih, chu chu ei Chairman mi hung hlan pek raw se. Pu Michael Hmar, Digar Compound, hung ngir pek nawk raw se, hung suk pek nawk raw se. Pu Michael Hmar, Hmarkhawlien, Digar Compound, sorry. March ni 26, 2022, Lunglei Saikuti Hall-a Bodybuilding and Fitness Association of Mizoram, BBFAM, le Lunglei District Bodybuilding and Fitness Association of Mizoram, LDBFA, buotsainain Mister Mizoram 2021 le Men Physique Championship huna Mister Mizoram title nina i chang phak hi Evangelical Free Church of India, EFCI, Cachar Presbytery-a i ṭhalai chanpuihai hin kan lawmpui che suklangnain hi lawmpuina thuziek hi 49 KTP Annual Conference 2022 chun kan inhlan che. Lalpan i hma ṭhuoi pei sien, hma tieng pea Pathien ram ta dinga inpekna malsawmna tam tak dawng pei dingin ditsakna vo chun kan inhlan che. I sinthawna chu Lalpa kuoma inkawltir la, i ngaituona chu suknghet ning a tih. Thuvarhai bung 16 chang 3. V. Lalṭanpuia Ṭaite, Chairman, John David Hmar, Secretary. Chu chu ei Chairman mi hung hlan pek nawk sien la. Ei Vice Chairman mi lo hung pek sien la. Evangelical Free Church of India, Cachar Presbytery Christian Ṭhalai Pawl lawmpuina thuziek, Mister John David Hmar, Hmarkhawlien. Evangelical Free Church of India Christian Ṭhalai Pawl, Cachar Presbytery-in Golden Jubilee logo siem inruolsikna a siemna theitawp suoa ṭhang i lakna ra sieka lawmman pakhatna i lak hi EFCI Cachar Presbytery Christian Ṭhalai Pawl chun kan lawmpui tak zet che. Pathienin i hma ṭhuoi pei sien, hma tieng peia i talent ropui tak Pathien ram ta dinga hmang zing dingin ditsakna vo chun kan inhlan che. I sinthawhai chu Lalpa kuoma inkawltir la, i ngaituonahai chu suknghet ning a tih. Thuvarhai bung 16 chang 3. V. Lalṭanpuia Ṭaite, Chairman, Revise Khawzawl, Assistant Secretary. Le Pu John David, mi lo intlar pek sien la, ei Vice Chairman-in mi hlan pek raw se. Ei inhlan zo a, tuta mi hi an hlan zo a, YouTuber hai khan thla kan inlak nuom ding a na, cameraman hai khan. Inlak ding a na. Lai tieng pang dong ti mei te. Evangelical Free Church of India, General Headquarters, Shillong, Meghalaya. Assembly Musical Board, Certificate of Music, Junior First Division, certificate dongtu Mister Israel Hrangngul, son of Michael Kapakhal a nih. Sin la. George Lalbiaktlung, Junior, certificate first division a nih, first division a nih a. Mr. Lalthuisut, Hualngo. George Ramsimlin, Dolakhal. Oh, first division vong an ni aw. Chun elementary a mi division, first division a mi an ni bawk a. Tiem lang APS in hlan sa peng nghal a ta. Mr. Lalramsan Hmar, Mr. Remnalal Khobung, Digger Compound an nih. Mr. Lalhmunsim, Digger Compound an ni bawk a nih. Ei lawmpuina in, ei rengin, lo ei be nei ti aw be khat. Ala, kana na kan ei ta, lo nghal a ni ding a nih. Ang le a khaw chhung le a Presbytery mi le sa ang zawng chuan, ka tel hnuhnunna ber tur niin ka hria a, lawmawm ka ti a. Pathianin rem a tih chuan, hotute duhsakna leh hotute remruatna in Tripura lam kan kir leh dawn a, chumi hunah pawh chuan ṭawngṭaina nen, rawngbawlna kan la thawh tlang zel dawn a ni tih chu a hmasa lamah ka han sawi ni se. Le Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Kan chang innghahna ti lai an rawn tarlan Daniel lehkhabu a mi kha chu ka rawn chhiar lang tawh lo vang a. Petera thawn khatna bung 1 chang 15-na aṭanga 16-na ka rawn chhiar ang a. Chumi zawhah thawn khatna Korin bung 6 chang 19 leh chang 20-na ka rawn chhiar chhunzawm dawn a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Petera thawn khatna bung 1 chang 15 aṭanga 16-na. A kotu che u a thianghlim angin nangni pawh in chetzia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, tih ziak a nih kha. Korin thawn khatna bung 6 chang 19-na aṭanga 20-na. A nih leh, in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen aṭanga in hmu Thlarau Thianghlimin a ni, Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni le? Mahni ta pawh in ni lo va, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksaah chuan Pathian chawimawi rawh u. Lalpan a thu kan zain mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. Hei kan thupui khawvel thil lakah thianghlim ṭhalai, inserh thianghlim tih zawng te pawn kan la thei ang a. Inserh thianghlim emaw ni, inthiar fihlim emaw ni tih te kawng zawng pawhin kan la thei ang a. Kan Bible-ah hian Pathianin thianghlim a duhzia tam tak kan hmu a. Chutah chuan huana Cachar Presbytery Christian Ṭhalai Pawl laiah pawh kan thupui khawvel thila insukthieng ṭhalai tih hi kan hotute an rawn thlang a nih ka ring a. A hmasa bera, enge khawvel thil laka thianghlim tur leh khawvel laka kan fihlima kan inthiar fihlim tur chuan thianghlimna keimahnia awm tur chuan chung zawng zawng laka thianghlim taka kan fihlim theihna tur chuan thianghlim leh bawlhhlawh hi a awmzia kan hriat hmasak a ngai a ni. Chu thianghlim leh thianghlim lo kan hriat loh chuan, enge kan dai pal mai mai ang a, awmzia tak tak kan hre dawn lo a ni. Kan Pathian thua, nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, titu kan Pathian hian thianghlim turin min duh a ni. Hi zu hmun emaw, sa hmuna emaw, a nih loh leh inkhelna thianghlim lo hrang hrang hmuna emaw, kan awm, kan ṭhut, kan khawsak hi Lalpan a phal lo a ni. He kan thupuiin a phal lo a ni. Khawvel thil laka intih thianghlim, inser thianghlim ṭhalai kan nih dawn chuan chu hmun awm lohna, awmna tur hmuna awm a, awm lohna tur hmuna awm lo hi, khawvel thil laka kan inser thianghlimna tur leh kan, enge, kan thianghlimna tur a ni tih hi, tukin zingah hian ka sawi duh bawk a ni. A nih leh tukin zingah ti hian han sawi leh ila. Khawvel thil laka thianghlim tur chuan enge ṭhalaite kan tih a pawimawh? Point hnih chiah ka rawn sawi ang. A pakhatnaah chuan sual laka inthiar fihlim rawh. Sual laka inthiar fihlim rawh. Sual tinreng laka inthiar fihlim turin Pathian thu chuan min duh a, min hrilh a, thupek pawh a ni, Pathian thu pawh a ni. Thessalonika thawn khatna bung 5-na chang 22-na khan kan hmu a ni. Khawmpui a ni a, hei hi ka inchah duh a chu a ni. Kan khawvel dinhmun kan hria a, kan sawi fo ṭhin a, WhatsApp group-ah leh enge Facebook-ah hmun dang dangah kan hmu a, chanchin kan hria a. Naute thi chhar tih te, nau tih tlak tih te maw, hriat tur leh ngaithlak tur tam tak a awm reng te hian min beng harh se, tukin zingah hian ka ṭhalai chanpuite ka duh a ni. Vawinia ti lai hmuna thianghlim ni awm taka rawn inlang Kristian ṭhalai member tam tak zingah chu laia ding leh chu lai hmuna ṭhu reng te pawh, tel te pawh kan awm mai thei. Keini kan hre lo, chung lam aṭanga min hmutu kan Pathianin a hmu reng cheu a ni tih hi, tukin zingah hian kan hriat a pawimawh a ni. Chuvangin vawinia hian thufingin a lo sawi angin kan zuan hmain kan ṭumna kan en hmasak a pawimawh a ni tih hi ka chah duh cheu a ni. Vawi khat i hmingchhiatna khan i life zawng zawng a chhe thei a ni tih hi hria la. Nangmah hmangaihtu ang, hmangaihtu em em ni anga rawn inlangin i thianghlimna minute second khata rawn ti bawlhhlawh tum se, chutah chuan nangin i thianghlimna kha vawng tlat tum la, chutah chuan i va ṭhing ve. Mi an tih pawhin ṭhing ngam rawh, ṭhing ni kha zak suh. Chu chu Lalpa ropui nana a ṭha a ni, ṭhing hi a ṭha a ni. Tulai chu a thar lam lam, ṭhing ni hi, kan huphur a, kan hlau a, hei hi kan, a Hmar ṭawng ten kan thaw hlana pawh ni tak a ni. Chumi avang chuan, tukin zingah ka ṭhalai chanpuite, hei hi, a pawimawh em em a ni. Vawinia he inkhawmpui hmangtu ṭhalai zawng zawngte, nakinah kan la inchhir loh nan leh hlim tak leh tih tak zeta Krista leh Kohhran tana rawng kan bawl chhunzawm zel theihna turin leh ṭangkai taka, zalen taka a rawngbawl theitu ṭhalai kan nih theihna turin vawinia hian thianghlimna kawnga ṭhing ngam ṭhalai nih kan tum dawn a ni. A tawpna ber atan, ṭhalaite eng kawngah te nge kan thianghlim ang? Point pahnih chauh tawi te tein ka rawn sawi ang chuan ka hun ka rawn ti tawp dawn a ni. A pakhatnaah chuan kawng tam taka sawi tur a awm thei ang, amaherawhchu tunlaia kan nun atana pawimawh zual kawng hnih chauh ka rawn sawi dawn ka tih kha. A pakhatnaah mipat hmeichhiatna kawngah, hei hi, pulpit tlangah leh heng ang conference vela sawina remchang ka nei a, ka lawm a ni. Mipa hmeichhiatna thila nupa kar chauha hman atana mipa hmeichhiatna hi Pathienin a ruat a ni tih hi vawinia hian ti lai hmuna ka ṭhalai chanpuite le nu le pa rawn kal khawmte hi kan hriat a poimaw a nih. Mipa hmeichhiatna thil hi Pathienin chhan ṭha tak neia thianghlim taka nupa kar chauha hmang tura Pathienin a siam a ni, a ruat a ni tih hi vawinia kan hriat a poimaw a nih. Thianghlim taka nupa kar chauha hmang tura siam a ni a. Nupa nun pawn lama sex hman emaw ni, mipa hmeichhiatna kan hman hi Pathien mithmua sual bawlhhlawh tenawm ber a ni tih hi tukin zinga kan hriat a poimaw a nih. Tun hma deu khan nula le tlangval zinga sex hman khawlo a hluar hle niin chanchinbu le thil dang danga kan hria a, an sawi ṭhin a. Fihlim a nih chuan khawvel thila thianghlim, inserh thianghlim ṭhalai kan ni thei dawn a ni tih hi kan hriat a poimaw a nih. Lalpan a thutak kan ngaithlak te kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.